Nā, he ua ki ēnei rohe mō te wā poto āpōpō, engari i tōna tikanga kia wawe te tāhaohaotanga atu. Āhua paki ki Whakatū āpōpō, tērā pea ka tau te ua ki ērā atu rohe hei mua i te pūaotanga mai o te rā. Teitei te takaāwhiowhiotanga o ngā kapua ki runga ake i ēnei rohe āpōpō, engari ka paki tonu te āhua o te huarere. Rawe ki ēnei rohe āpōpō e kare mā, inā te paki ō-rangi te toko ake ki runga i a koutou, kōmaru ki ētahi hei te ahiahi pō. Te Whanganui-ā-Tara me Taranaki whānui, he paki e kare mā, engari he wā hoki ōna ka tāmarumaru haere te rangi ki runga ake i a koutou. Taupō-nui-ā-Tia, Rotorua, Tokoroa, Whakatāne, Tauranga Moana, Rangipai, Huarere kei te haere ake ki a koutou. Kirikiriroa, Whitianga, Tāmaki Makaurau, Whangārei, Paihia, Kaitaia, paki engari ka kōmaru haere ki te hiku o te ika. Nā, me te tiro whakamua i āianei ki te rā mere, paki ki te nuinga, kei te tai o Poutini me te Tauihu te tūaua hei te ata engari ka maoa wawe tērā. Hei te Rāhoroi, kōmaru ki te upoko me te tai o Poutini ua tāmutumutu ki te hiku, paki ki ērā atu rohe.